Djabièrnè 11 di òktober, mei ora ku Nelson Pierre riba plataformanan distribuí riba WhatsApp den sírkulonan será habrí nètwèrknan di mi followersnan. Ora nos wak bon kon nos pais ta wòrdu manehá òf mihó bisa mal manehá, nos tin di konkluí ku hendenan kapas, hendenan ku por mihó, hendenan ku sa kon goberná òf al ménos konosé e dinámika demokrátiko, Kada dia tin ménos interes pa partisipá. Duna lo mehor di nan pa atendé ku asuntunan públiko, yámese komo parlamentario, minister, komisario, konsehero òf kalke otro funshon ku por ta un balor agregá pa desaroyo di nos pais. Anto mi tin komprenshon, mi ta kritiká, bisa ku nos ta drumí, pero mi ta imaginá un hende den su kas ku su kasá ku su yunan ku ta lanta traha meinta, ku a studia, ku ta lesa, ku ta dokumentá. P'e ta difísil forma parti dje club sin direccion, sin contenido di politiek Willemstad. Aki aya tin politiconan versa, activo, otronan den retiro, retire, tin hobennan cu interes, pero ta parce Ke propio politiek Willemstad e inkompetentenan ta krea barikadanan traha murayanan pa no hende bula drenta den nan show. I nan ta sòru pa aktua di forma emoshonal, folklóriko, populista den atake konstante pa hendenan na tinu ku tin moral i prinsipio keda afó. Pasobra ta ken lo ke partisipá den e dinámika polítiko di Kòrsou manera ta bai aki? Anto ku MFK na poder e kos a sali kompletamente for di man. Total, total. Emoshon, no ta respetá órganonan, no ta kordiná, no tin direkshon. Tres aña i mei kaba den asuntu aki. Tres aña i mei. Bo ta mira un kos ku ta wòrdu hasi, bo ta bisa, Karamba, tin un direkshon aki. Tin un liña, tin un akshon. No. Simplemente improvisá, defendé interes di grupo, biaha, parlamento ta reuní sin aportá absolutamente nada, no ta respetá parlamento, parlamentario no ta respetá nan mes. Kore kore aki, kore kore aya, nos no sa realmente e potret real di gobernacion di nos pais. No tin transparencia, tin hansha. Mi ta sinti den Primer Minister Pek Pisas hopi hansha. Seka señor Cooper hansha. Manera ta spantá nan ta, manera ta preokupá nan ta, nan no sa mas ki nan hasi. Nan ta kere ku den e seis lunanan ku falta aki, nan lo por satisfasé e disgusto, e demanda pa atenshon di pueblo. Ta lat! Ta lat! Bo por stroi santu den wowo di hende, bo por trit serbes, pero hende Por ta ignorante, hende no ta lesa, pero e tin common sense. E tin un sentido comun cu ta bis'é e cos aki no por, no por. Pasobra e ta wak, e ta lesa, e ta scucha radio, e ta tene comentario na caya, den boca di trabou, na cas nan ta comenta Ku manera kos ta bai no por tòg. Mi ke mende esnan ku ta gobernante mester por sa esei tòg. Nan ta kapas di para ratu ratu sinta un kaminda den un kas den un weekend thuis pensa bisa karamba ban wak kon nos ta hasi pa atendé ki asuntunan aki. Gewoon ta dal ta dal bai. Dal ta dal bai, e ta manera hansha, desesperá, no sa kiko hasi, saka potret aki. Duna uniforme aki, rueda de prensa pero sin arraigo popular, sin mishi ku e rais di nos problemanan, ku ta hopi, ku ta hopi. Mi ta komprondé, pasobra bo nin kapasidat, bo a subi lista, baña kebe boto pa drenta parlamento, bo a bira minister, bo a bira prome minister. Ta kita hasi awor? Pero dikon bo no pens'é promé? Dikon bosnan no a pensa promé? Dikon bosnan traha ni sikiera un programa di gobernashon? Ta kopia bosnan a kopia esun di gobièrnu Parman Pinto? Ki bosnan konsultonan ta hasi? Ta tende tur dia Caril Monte, Caril Monte konsulto di tal ministerio, di prome minister. Nan no ta lesa lokual Caril Monte ta skibi, konsehá nan òf Caril Monte disidí, bo, ya, mi ta gana tantu mil forin pa luna, ok, aki seis luna mi ta konsulto mas, mi ta traha mi nètwèrk, mi a spar mi sèn, mi ta bai roba i biba òf mi ta duna advis na hendenan ku demandá su servisio. Shete kolaborador kada minister tin. Awor bo tin sinku minister. 35, pero kada un dje ministernan praktikamente haña funshon èkstra. Bo tin minister Silvani, Finansa, shete kolaborador. Bo tin Ernest Hoedanigheid komo minister di Salubridat, shete kolaborador, ta dieskuater kaba. Bo tin'é komo minister di SOE, mi ta suponé ke tin shete. Ke mende, matematikamente, E tin derechi di tin 21 kolaborador pasobra e kolaborador ta di e ministerio, tòg? Anto e den su funshon komo minister ta apuntá nan. Señor Pek Pisas di un señora PR voorlichtingsambtenaar, secretaresse, protocol manager ku práktikamente mi mi ta sinti te ta prome minister, te ta traha agenda, te ta duna advis, nan ta bia. Paso den pasado gabinete Rhuggenaath ta pone un banda pa cosnan personal, anto awor ta den vengansa, maña e funcion. Compleho, compleho y compleho, hopi compleho. Compleho di inferioridad tur caminda. Falta di, mi bo kere sin citera atrobe mi amigo Reuzenmal, falta di innerlijke beschaving. Gebrek aan liefde aandacht ta manifestá den gobernashon serka polítikonan. Ta manera kos ku nan no haña kariño ku amor sufisiente na kas, tur rèspèt pa nan mama ku nan tata, òf nan no sa kon praktik'é. Ta manera kos ku nan ke atenshon permanent, bachi, dashi, sapatu, pia, kuri patras di outo. Anto mi ta bisa manera semper, bo duna un makaku un blet, be feita yo, e ta kòrta tur su kurpa. Sí tòg. Bo dun'é bakoba, e ta keda kontentu. Anto ta kachi bakoba nan ta kanda kuné den barionan, den gobièrnu pa parti bakoba pa hendenan ku ta humano, pero e ta aktua manera makaku ku ta gusta bakoba. Pa dòria, pa un kab'é boto, pa un trit na stèk nan ta bati man pa kos mediokre. Anto nos tin e nesesidat di tròmel òp nos mihó hendenan. Ami no ta bèt, ami nunka dui plaka, ni number, ni kabai, ni loteria. Mi sa si kos ei. Kuma a yega si un bia, once in the blue moon. Ke men, ami ta kere den kosnan real. Mi ta kere den kosnan fiktisio, muchu ménos kosnan spiritual ku ta falikan kontra e Spiritu Santu di Dios. Pasobra asta den esaki bo ta tende Kosnan ku bo mira lus di dia pasobra ta skuridatnan ta ku bay mente bay wak kiko na tal pais ku hende bin Kòrsou bin protehá nan ku sentiment di bela ku santu nan no ta yuda no nan no ta yuda pasobra gobernashon ta sagrado Ta un ekstenshon di poder di shelu tin ku wòrdu duná kontenido pa tin pas, amor, armonia, fraternidat i konsekuensia. Bo por sintonisá ku bo pensamentu, bo por sintonisá ku bo konsultonan, bo por sintonisá ku pueblo, pero si bo no ta sintonisá di forma limpi i puru ku Dios, Bo ta frakasá i bo ta hiba bo pais den frakaso. Esaki ta eksperensia personal. Eksperensia personal. No tin gobernashon den e konsepto amplio di palabra. Ta un klup tin, ta un farandulamentu tin, ta un show tin, ta un teater di broma, di engañá, di manipulá tin tòg. Esei ta mas kla ku di dimi. Ke mende, bo no mester ta sosiólogo ku sikólogo ku eks polítiko pa bo wak. E potrèt di Kòrsou ta un potrèt di dekadensia, di deterioro, di kaida di tur kos. Anto den un pais manera nos, liderazgo ta masha importante pa inspirá, pa yama, pa mishi ku alma di pueblo, di komunidat, pa splika unda nos ta bai i hala hende seka, pero no, no ta hala hende seka, ta trata na hui hende den un verhal, den un historia di aserkamentu populista ku esnan di ménos rekurso, esnan ku ménos skol, pasobra nan ta asina yama masa popular, masa popular. Oposishon ta yama reunion, ta saka komunikado, ta bisa, ta hasi, a yega ora pa oposishon. Esei nan yama oposishon bin ku un plan alternativo, no papiami di franel ku pechi. Kiko nos ta besi ku Kòrsou awor? Ki idea tin? Ki konsepto tin? Ki akuerdo tin? Tin kontakto ku sektornan ku no ta polítiko den nos pais pa nan duna aporte? Ta papia ku nan? Ta bai bario wak e talentonan ku tini pa nos traha un mankomunidat di reskate di nos pais òf ta e mesun kos di semper? Pasobra lokual mi ta mira ta ku MFK lo ta bai ta den e próksimo gobièrnu tòg. Nan lo mester di 11 asiento pasobra na Kuriku Nashonal nan no ke tene di par man pen. Mi no sa. Enkuesta ta bisa mi ku nan no ta bon pará, pero nan lo saka asiento pasobra nan ta bai mei ku e protest, e voto kontra di gobièrnu ta. Ke tur kos ta indiká ku ta bai tin un gobièrnu nashonal par, man pen. Mi ta haña ku ta bai tin un bataya entre man. No, Manpen no, Manpen ta kai un tiki atras pasobra par ku Nacional ta mihó posishoná strategikamente elektoralmente ku nan to. Bon ta sinti den nan ku tin un trakmentu den direkshon pero e tempu ta yòn ainda kos por pasa. Ke mende Nacional ku par Te dos partidonan di oposicion cu ta lando atencion den nos comunidad tin man cu pen tin espacio suficiente ainda pa nan trek op. Ami ta kere den nan tres, nan ta bay tin minimo 12, nan por yega hasta 13 asiento. Mi no ta mira MFK bula cuater, si nan bula cuater me ta un chipi chipi di azeite. Ke men di si nan coge cinco asiento MFK, Ta sobra dieseis asiento unda nan ta bai. Ke men tin tela pa kòrta, tin maishi, tin kosecha. Ta dependé kon e dinámika polítiko, emoshonal tuma lugá, kon e partidonan di oposishon posishoná nan mes, presentá nan mes komo alternativa konkreto, e resultado elektoral lo wòrdu definí. Ma ku un paréntesis riba e punto aki paso mi ta preokupá tòg, sinta nan ta ken? Sinta MFK ta ken? Nashonal, par, man, pen, kisas algu nobo ku bini ku lo no duna mas resultado. Esaki ta e panorama di nos pais. Un bashí di poder, un bashí di perspektiva, un bashí di vishon, un bashí Den tur sentido di palabra, liderazgo, determinacion, perseverancia, inspiracion, convocamento, participacion ciudadano, un miho democracia mester revisa, rectifica y reimpulsa. I nos ta dispuesto, por di kaminda nos ta aki, pa aportá. No aportá na partidonan polítiko as such, na hendenan ku ta den polítika, hóbennan ku ke ta den e dinámika di gobernashon, ku ke preparashon, ku ta den organisashonnan polítiko ku no ta prepará i kapasitá nan. Mi ta ekstendé mi man na nan. Mi ta ekstendé mi man pa un generashon nobo di liderazgo den nos pais, di dinamismo, di alkanse, di produsí estadistanan, staatsmannen en vrouwen. I ta den e kuadro aki mes, nos ta lanta Akademia Generashon Nobo i mañan djasabra 12 di òktober masterclass bibu i direkto riba plataformanan riba Akademia Generashon Nobo riba YouTube, Entrevista ku di tur un poko página Poder Ciudadano i nos ta pidi bo pa bo distribué. E ta bai ta bibu i direkto for di Medellín 11 or en punto ora Kòrsou, Venezuela awe. Ki ta pasando na Venezuela? Kon Venezuela yega kaminda e ta? Kua ta e ideologianan? Kua ta e realidat históriko di unda e movimentonan di iskierda surgi den Amerika Latina? Ki impakto nan ta tin na Venezuela? Chavismo, madurismo, geopolítika, pasobra nos ke aportá. Kòrsou ta biba lomba pa mundu, un otro aspekto. Kòrsou no ta konsiente di su ròl òf e ròl ke ponga den dinámika internashonal, geopolítiko pa nos avansá komo un pais próspero, e pais di gigantenan i nos ta bai logra. Nos ta bai logra siempre i kuando tin interes pa siña pa formashon, kapasitashon i distresa di gobernashon. Nos realidatnan Di riba tur nivel ta preocupante. Pero mientras no tin un movimiento ciudadano, mientras no tin lantamento pacifico, hoofdletter pacifico, di buskeda di alternativa, di pensamentonan nobo, fresco, di wak pafó di nos mes, di nos fronteranan, pone nos interesnan personal un banda y di grupo, nos lo no sali afó. Pa úniko karta di garantia ku nos tin ta ku nos ta den Reino. Esei ta e realidat tok. Nos ta den Reino mal ke bien, pase loke pase, Hulanda tin e deber moral konstitushonal di duna asistensia, di drenta, papia, negoshá, atendé nos asuntunan. Ta e garantia nos tin. Nos ku ta di terser edat A pasa den e prosesonan aki di bon gobernashon, mal gobernashon, nos edat ta subi i nos sa ku nos pasport hulandes ta un geven pa nos, ta un propiedat ku nos por drenta avion bai Hulanda bai biba, ku nos por bai Europa, ku nos tin garantianan konstitushonal di Reino Hulandes. Imagina bo e pueblonan den Karibe ku no tin esei. Ku ta konfrontando problemanan wak Miami 50 mil miyon dòler na daño di Milton. Nan no tin kaminda kue. Te estado merikano tin ku bèsti su bèst pa rekapitulá, invertí. Bosnan ta imaginá nos, Dios spar nos, un orkan pasa Kòrsou. Ta kita e destrukshon, nos tin fondo pa esei, nos tin hospital pa atendé ku nos hendenan, nos tin efisiensia, nos kareteranan ta bon, tiki awa kai, rionan ta yena asfaltá, nan ta haña buraku. Nos no ta tuma gobernashon interes di nos pais na serio. Kon por ta posibel ku un pashènt den intensive care, pashènt Kòrsou, Ante dòkter no por atendé ke pashènt, no tin remedi, si tin remedi mester komishon tin pa ken haña komishon. Mi ta ehemplifiká e enfoke aki dje manera aki. Nan mi hasi un yamada públiko na Partido par, na Partido Nashonal di Pueblo, na partidonan Manpen, Pa nan pensa, strukturá, plania, traha un konsepto di kambio di direkshon di nos pais, un plan pa kombatí pobresa, Un brigada di emergensia nashonal. Mi ta hasi un yamada na miembronan di MFK tambe pa traspasá fronteranan di interesnan partidista gremial, aseptá fayonan, pensa i elevá un debate nashonal kiko awor? Pa komprometé ku Kòrsou, ku nos hendenan, ku nos presente, ku nos futuro generashonnan. Traspasá bo karni, bo interes gremial, bo bo funshon. Humiyá bo mes i buska lus. Bosnan tur ku ta den polítika. Ku ta pretendé di ta polítika. Stòp di wak korto, wak leu, visualisá. Buska hende ku sa yuda bosnan pensa. No laga bosnan komplehonan di inferioridat, di buskeda di atenshon dominá bosnan. Bosnan ta aktor prinsipal di konstrukshon di un libreto nobo pa nos pais. Un dinámika nobo, un revishon, wak kon aparato públiko ta funshoná, kon nos kompania anónimo ta drai, ki por hasi, drenta avion no bai keiru bai Parlatino bai pasa ridíkulo, no bai Hulanda bai pasa ridíkulo, buska aliansanan den region. Un grupo di intelektualnan, pensadónan, eks ehekutivonan, gerentenan di empresa ku sa di negoshi bini huntu pa nos traha un plan nashonal. Ta mas ku nunka nos mester un dinámika nobo, un pensamentu nobo, akshonnan nobo. Anto esaki tin ku nase. Kòrsou tin ku renasé, topa ku su mes. I mi ta duna bendishon na tur ku tin bon intenshon. I mi ta hasi orashon pa liberá esnan ku ta mará den pasado, ku ta mará na nan erornan, ku no ta kapas di arepentí, ku no ke dinamisá, ku ke sigui no paso nan no sa, mayoria no sa, pasobra nan no por. Anto aseptá ku bo no por, anto bo ta den órgano buska hende ku por yuda bo. Paso yuda bo pa bo yuda Kòrsou. Yuda mi pa mi yuda bo pa huntu nos yuda otro i nos traha un Kòrsou grandi. Kòrsou por, señoras i señores. Nos tin tur ingrediente, nos tin bon infrastruktura, nos tin eksperiensia, nos ta den Reino. Nos por! Pero Den aliansa ku otronan, prinsipalmente ku hulandesnan, kua t'e kontroversia e bataya konstante ku ke a tuma seña di Hulanda? Ki ta importá? E seña drenta kast'é tòg, nos tur a profiter fo'i dje tòg. E gobièrnu ki no bai Hulanda tuma seña, nan tambe a fia seña na Hulanda. Pero kua t'e problema si no bai Hulanda bai fia seña? Sera aliansa. Un ta den Reino nos ta ta kua t'e humiyashon konstante ku ken a tuma seña, ken no tuma seña di Hulanda. Nos tur a profit'é di e 5000 miyon, dirèkt òf indirektamente, paso gobièrnu a aliviá situashon ounke el a sigui desaroyá igual dor di mal maneho. Ta kua ta e problemanan di kompleho di inferioridat? Nos tin ku ban revisá nos spiritu, nos dinámika históriko, nos sikologia di masa, nos konkordansia, kontroversianan i manifestashonnan di kontradikshon ku otronan. Nos no por pone diferensia na un banda tra un agenda nashonal, nos no ta kapas. Partidonan di oposishon por reuní, no pa latranta un lista elektoral kombiná, no. Interkambiá di idea kiko nos ta bèsi ku nos pais. MFK no por reuní interno. Nan ta den un proseso di entrada di hornada elektoral, nan ta bin bisa mi un kos, gaña, manipulá. Nan ta evaluando e impakto di mal maneho riba Kòrsou, kua ta nan erornan. Nan no ta kapas di sinta krítiko, polítika ta dinámika, ta revisá, rektifiká i reimpulsá. No por, bosnan no por. Handicap bosnan ta, òf ta asina komplehá bosnan ta. Ku bosnan ta kapas di detené bosnan mes i bisa, E-e, ban skucha otro hende, ban skucha esnan pafó di polítika, ban den punta, ban den sania, ban papia ku e trahadónan. Ban stadion ora tin evento, no pa bebe, broma, pratica poli, scucha comunidad. Bay den barionan, brasa e machi cu e pachi, bishita enfermonan den hospital. Bay Capriles papia cu gerencia, wak e dolor, e tristesa di hendenan cu depresion, cu stress, cu bipolaridad. Bay cas di anciano. Bai a bai, wak nos hendenan, bishitá nos defuntonan den Santana, pidi Dios na rudia iluminá nos, liberá nos for di ataduranan di pasado ku rasismo, ku kompleho, ku ta wor ta mi beurt. Pone materialismo na segundo plano, ban biba pa kosnan spiritual. Ban elevá nos por, nos por. Tin ingredientenan. Nos a bai skol mal ke bien, nos a bai skol, nos por skibi, nos por papia, nos por ekspresá. Nos artistanan ban krea un poema nobo, un muzik nobo, un dinámika nobo. Pasku ta na kaminda. Despues ta bin karnaval, ta bin elekshon, kita i pasa 21 di mart den urna. Ki lo pasa despues? Ki lo bini? Tin algu konkreto? Tin algu ku nos por bisa karamba, nos Kòrsou tin lus, nos tin e pere lus, nos tin e stop contact, nos tin e kabel. E boton nos tur su mannan mester bai riba dje i sende lus di futuro. E lus riba nos erornan, e lus di presente i lus e kaminda pa futuro generashonnan no lamentá Locual nos mester a haci, nos no a haci. Nos ta eleva nos bos awe na Dios p'e ilumina nos, p'e duna nos bida y salud, p'e influencia nos positivamente pa nos traha riba un Corsou prospero di berdad berdad. Te djaluna cu Dios su poder.